Bonjour les amis, alors aujourd'hui nous allons étudier le bruit de la balle de tennis, comme ça. Magnifique. Alors, comment faire un bon bruit de balle de tennis, bon sang? Alors, lèvres inférieures sous les dents, et on tire. Ensuite, un petit écho, genre Roland Garros. Les deux, ensemble. Ouais. Alors, le bruit de la balle de tennis a été très utilisé par monsieur John McEnroe dans les années 80. Look the line, mais you are serious? Oh. Mais aussi par le célèbre Yannick Noah. Ouais, c'est vrai. Le non moins célèbre Dave. Non. Et bien sûr par la craquante Natalia Kalachnikov. Alors mes amis, revenez la semaine prochaine, nous étudierons le bruit du son du badminton. Le bruit du badminton.